He say be Yahoo boy and he dey see money for the Yahoo work. He say but he needed more money to enjoy life. Na he carry am go river. He come begin to talk to Mami Water now so gbagbagba. He say, "See wetin you want." He say, "Come and appear to me. Tell me what you want and I will do it for you." But e just be like trance. Na him one woman appear to am. The money come begin dey come, come begin dey cash out. Now the only way e fit take dey for a whole full day be say e no sleep with spirit. E need to drink alcohol to stupor. He say Igbola no dey rise for any girl again. So e no dey sleep with another woman again. Na only those spirits, all those spirits, all those spirits. Yes, e don settle, don come like this, things dey happen. Now, another matter don dey ground. Because when I say things dey happen, na if say na kai talk, una go talk. Things dey happen for this life. Now, na one bros na call me. He say na Yahoo boy. Yahoo boy na call me so. He say Uncle Nasco, he is going insane. He say him head all dey turn now. I say wetin be the matter? Now he put story for ground. The story long. Now the boy say, he say be Yahoo boy, and he don dey do the Yahoo for some time, and he dey see money for the Yahoo work. He say but he needed more money to enjoy life. He needed more money, and the Yahoo no dey give am more money the way he take want am. And the boy na person wey be say he like all those spiritual things. He dey read all those spiritual books, all those, you know, all those spiritual books. He dey go buy them, dey do, dey read. Now he come come across one place when he fit take invoke spirit, he fit talk to spirit and spirit dey go answer am. He fit talk to spirit say, "See wetin I want, see wetin I want make una do for me," and they go do am for am with some sacrifice wey be say he go fit buy go do. Now he come go market buy some things wey be say he read for inside the book. Now he carry am go river. He come begin to talk to Mami Water now so gbagbagba. He say, "See wetin he want. He want make money. He want this. He need this. He need that. Anything. Make dem come talk to am." He say, "Come and appear to me. Tell me what you want and I will do it for you." He come dey talk for the water side. He say for night, he say as he talk finish, now he drop things for inside the water. With things wey he read for inside the book o, as things wey he suppose drop for the water after he don talk all those things and sacrifice, he come drop all those things for inside water, because everything wey he go talk for there, na the way he take read am for inside the book, na he take talk am for there. He come drop all those things for water, na he go back to house. He say for evening, when he dey inside house like this, no be say he dey sleep o, no be say he dey dream o, but e just be like trance. Na him one woman appear to am. The woman appeared to him and started telling him that she will bless him. The woman was telling him that she will make him rich. Say, but he need to dey sleep with them. According to am, the woman say, "You will be sleeping with us. You will be giving us pleasure." He na just dey, he just dey, he no dey fit dey talk, but he no sleep o. He no even lie down, not to talk of say this and this. He just see am say he and the woman don dey for bed. He begin dey whip the woman. He begin dey knack the woman. Where he sleep so, where him body sit down, the body still dey there. Now him spirit, kind of him spirit now don dey attack now. Dey sleep with the spirit wey come so. Now he don dey sleep with spirit, spirit to spirit. Because him body, he go see him body say him body dey there, while him dey here dey do the work. After he don do wetin he wan do finish, as the spirit disappear, him body go enter back to him body, come get himself back. That time now he don dey weak. Na so e take happen that night. The first night, so now he don dey weak. He don dey weak. Come lie down, sleep. The money come begin dey come. The money come begin dey come, come begin dey cash out. But the thing now, so the women wey come dey appear to am when he dey sleep with am come dey much. E no come be that woman again. Different different one come dey appear to am. Now the only way e fit take dey for a whole full day be say he no sleep with spirit. He need to drink alcohol to stupor. He go drink alcohol, strong strong gin, strong strong drink wey you know, all those drink wey you know for, you go buy, he say he buy the full house, you go drink drink to stupor wey be say he go dey vomit when he no go. Na only that time the spirit no go take come meet am. But say him eye clear, dem must come meet am, they come doke am. Now him life dey miserable because he started making money, and what he was using this money for is just to club, hotel, club, hotel. Even woman sef, he no get strength for woman again. According to am, he say there's no way you get fine reach, there's no way woman beautiful reach, but you no get, you yellow, you black, you get yansh, you get big breast. So he say Igbola no dey rise for any girl again. No matter how you touch am, Igbola cannot rise. Igbola no rise, I want to enter inside. So he no sleep with another woman again. Na only those spirits, all those spirits, all those spirits. He come look am say which kind life he dey live, because him life now don dey miserable. He make money, but the money dey just dey one kind to am. He say, so which kind life he dey live? He say he dey make money, but the money so, he don even tire for the money, because money is coming. You cannot use the money to flex, to do anywhere you go. Spirit don come, you don dey go begin dey dope spirit. You go dope spirit finish, you go tire. You just dey, you dey useless to your own self. He's useless to his own self. Now people are begin to be scared of him. People dey distance themselves from am because the people don dey understand. Nobody be mumu. Your friends, they go understand. Say this our friend sef, every time e go dey drink alcohol, every time e go drink to stupor, begin dey vomit. Wetin dey happen? And him money dey come like this. People go dey talk. So friends begin dey give am chance. Family members dey begin dey give am chance because he don get money. He come dey live the life wey he come dey live. Nobody come dey understand am. Even him himself no understand him own life wey he dey live. Him life, he no dey understand am. So he just confused. He say he cannot continue like this because he don attempt to kill himself about two times. Wey he don attempt to kill himself. He say, but you know, the thing no fit work out. About two times don attempt to take him own life. The thing no work out. Immediately he just dey house like this. Once he just dey alone, say maybe he wan just rest, spirit don come attack. Immediately, so na spirit, literally, he dey always dey sleep with spirit. He dey always dey sleep with spirit just to make money. And initially, na one person dey come wey he dey sleep with. But as time goes on, na different different face you come dey see. Different different face you come dey see. And the only way wey he no fit dey take see spirit, the only way wey spirit no come take come meet am, na unless he drink to stupor. He go just drink. You know when you go high to the extent wey be say you no go even know your brother sef. You go see your brother like this, you no know am. You go say, who be this one? All the kind level, all the kind highness. Now he come say run come o, he say Uncle Nasco, he dey find help. Because that book, so he come go read that book to see maybe there's a way he go fit avert that thing wey he don first do, but no way for there. He dey look at whether if he read now, so maybe go see where he go fit take reverse that thing wey he do. No reverse for there. He don read different different book to see whether he go see where he go fit take reverse that thing. No way. He no see any book wey fit take reverse that thing. Now he don confuse. He say him life dey useless to am. Him now wetin he dey plan be say make he take him own life so that he go rest, because he's not rest. He's not having rest. You no get rest of mind. Money dey, you no get rest of mind. You are angry about your own life. You get money, you dey vex for your own life. You dey vex for your own existence. Contentment. Contentment. You say you dey see money for the first time wey you dey do yahoo. Wetin make that one no reach you? You needed more. You needed more. You needed more. Once that spirit of more, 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 more don dey enter, you go do bad thing. You go do bad thing. So he say, abeg, make I share him story. Anybody wey go fit help am, make he comment. He dey the comment section. He lie down for the comment section like this. He lie down. He dey call me. He dey call me steady. Say, when are you going to do the video? When are you going to do the video? I say, no worry me o. Let me put it for where you dey o. No worry me. Let me put it for the one wey you dey. I go do the video. When I do the video, I go upload am. Every time I come, when are you going to do it, Uncle Nasco? I need help, Uncle Nasco. I need help. So I beg, as you dey see this video, share this video. Share this video. Person wey go fit see this video now, wey go fit help that brother, go dey your page. Share am. Make people watch this video. Share this video to all groups and page on Facebook. Make dem help am, because this one so, I go say na ignorance. Ignorance. Na dey do this one. You dey read book, dey read book, dey read book, dey read book. Now, you wey dey don read book, you see something for there, and you no find the reversement of that thing before you go do am. You don do am now, so e dey useless to your own self. This boy now, so you say he's useless to his own self. That's why he dey find help. Abeg, share this video, and if you get any advice for this bros, drop your comment on this post. Him dey read comments. Drop your comment. If you know anybody wey you fit help am, please say it. E dey the comment section. We will contact you, abeg. Na so just say dey, my people. Thank you. Listen, my people. Start making 400,000 to 600,000 naira every week through affiliate marketing. This year, 2024, one work no fit survive you o. The economy harsh o. You need to dey do other works, dey join am. And now, as you get smartphone, you are good to go for this affiliate marketing. If I dey talk this thing give una, a lot of una dey follow up. While a lot of una dey lose guard. This affiliate marketing don make many people millionaires through this online. You get smartphone, you are good to go. If you dey work for anywhere o, you no stop your work. Na phone dey take dey do am. So far you get data, you are good to go. If you want to know more about this affiliate marketing, click on the link in my comment section. That link wey dey there. Click on the link, e go take you to WhatsApp. Chat with the coach. Na the coach link be that. Chat with the coach. Tell am make e teach you this affiliate marketing. Make you sef start to dey cash out. Follow up now. No come my DM dey talk say, "Nasco, I dey tell you do the affiliate marketing o." Chat with the coach through the comment section. Click on the link and chat with him now and thank me later.